Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer ngaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr ngaeqghae luf mae laer aer-eu mae. Iqnan garkawv heudeuq yawmuiq-aer dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq dawq-anr maqjaw minav-aer, tiqkhaer khaeq dawqja ja cawq ma. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf ma lor. Tov-aer mar-iq, nawq-anr aqjeq lanqlar nya. Nawq-euq gharduq aqjeq bi janrnaeq mawf nya. Nawq-euq yawf lafkhoer khanqlanr-eu jeq aqjeq jeq jav te. Miqyaer-anr janrnaeq mawf mir-a lor. Miqyaer yawqjeq navluf siqnya mae de. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tiqjeq mawf tiqjeq loq-eu, tiq ghaq tirghaq-anr maqja maeqnaeq nar maqsiq nya. Aerkhawf, Miqyaer-aq, nawr aqyawf-anr maqsar minav-aer nae nawr mawf-eu jeq aqyawf siqjir mawrjir luf mae. Aerkhawf, maqsar nar, maqya maqpov gar maqmawr nya-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, Pov-awq, pov nar mawr, shar-awq, shar nar ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer aqdui-anr yawqghaq navluf-anr yawmuiq-aer siqnya mae. Teumirnae, nawr yawqnan navluf narluf-eu lafkhoer ghaq bi yalar-awr, binoeq siq binoeq mawrlar-eu-aq, Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawr-awr gar mrluf-eu mirnae mae. Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawr urlar mawf ngae, nawr aqyawf-anr maq hageuf nar, nawr mawf-eu lof-aer aqyawf nawq-anr bif mawf khawf maqbif nya-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq lafkhoer Miqyaer maqjawr-eu mirnae, nawq-euq nuikhanr lof-aer aqyawf maq cawba naeqlaf nya-a. Teumirnae Miqyaer-anr hageuf-awq. Nawq-euq lafkhoer Miqyaer bijawr urlar-awq. Miqyaer aqyawf nawq-anr nuikhanr shir-eu lof-aer cawba nya-awr, nuisar of-eu jawrshar ya-eu jeq maqaer, mr yadzaq khawf yadawr ni maqaer, bawle yale-eu maqaer, Miqyaer guiqlanq biflaf taef-a. Teumirnae iqnan-aq, Miqyaer ngaq-anr siqnya mae laer maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ngaq-anr yawmuiq-aer siqnya-awr ngaeqghae luf mae laer siqnya-awq. Nymq-mr ngar siq jeq maeqnaeq ma. Heu siq jeq sanqbof sanqdur yur-awr boftaq-eu gharduq laeqhmq taq-awq. Khaeq laeqhmq taq ma laq? Tiqjeq-aq, Miqyaer ngaq-euq tsawrmyanr siqnya mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer ngaq-euq uqduq caerkanr siqnya mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer ngar kuirtof ciqgar khawf siqnya mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer ngaq-euq nuinoeq khawf boftaq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer ngaq-euq myavbir marcaf-anr yur uiq taq-euq mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer ngaq-euq aqlaf-anr sheuqghae luf mae. Siq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, ngar mawf-eu jeq laeqhmq taqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-eu heu siq jeq, tiqjeq sair tiqjeq, Jarlif tiqdeuv sair tiqdeuv maeqnaeq laf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq uqduq caerkanr-anr keuvni aqyawf gui taq jir-euq mae. Khoermirnae, nawmaf taqguv. Myaqdui dui-eu jaceuv baqmaf navmaqtser, nawmaf Miqyaer-euq maeqshi yapoeq jaeq mae. Miqyaer aqdui-anr siqnya-awr ghawqshaq gaq-eu mae. Miqyaer aqdui-anr siqnya-awr ngaeqghae luf mae. Miqyaer ngaq-euq tsawrmyanr siqnya mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, ghovkhaeq-anr lof-eu ghaq aqyawf-anr larghov pannaeq-awr, yawrdeuq aqyawf-euq tersar yagaq-awr, aqyawf-euq yawrdeuq-anr aqyawf tsawrmyanr kurkur-aer lafnyir paw sheuqdov ghae-eu mae. Yawrdeuq-anr lafnyir sheuqdov jir ngae, aqyawf maeqhu pawcan-awr, yawrdeuq aqyawf-euq maeqnan can taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq tersar-anr siqnya-eu mae. Yawr khoerdeuq-aq, aqcawq-euq maeqnan maqir ni caev-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq tersar-anr aqyawfmaf maqsiq nya. Yawqha-anr sheuqghae-eu ghaq-euq tersar-anr maqngeur nar, aqcawq-euq tersar maqgaq dzaw taq-euq mirnae maqsiq nya. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer ngaq-euq uqduq caerkanr armyavni tsof-eu, armyav kanr pyurlar-euq, armyav kanr gaka-euq laer dawqtawvluf-anr khawf siqjir mawrjir luf mae. Dawrcoeni aernar, Miqyaer-aq, aqdui tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-euq daefjeq daefkawv-euq mrjeq sarkawv, yawdoer yawhaiq, yawmuiq maqaer, nawr armyav khof mirtsaq khoertav yadaef yajawr-eu hawr-eu, aqgeu tiqnan nawq-euq zir yajir-eu laer dawqtawvluf siqnya jir-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, Sanqpaq Miqyaer nae kharsheu pyawv-euq jeq-aer yageuf-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 30 lafkhoer-eu, aqyawf nawmaf-euq caerkanr dawqtawvluf-anr guitaq jir-euq mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, teumirnae Miqyaer-aq, aqdui kuirtof aqjox-aer ciq nga laer khawf siqnya mae. Ngar kharmr-eu yawqjeq navluf-anr khawf Miqyaer siqnya-awr, ngaq-euq kuirtof yawqtof navluf-anr khawf aqyawf mawrluf-eu mae laer, Yawbav yawhuiq 31 yawnyir 4 lafkhoer Yawbav aer-eu mae. Ngar yawhaiq jeq tiqjawr-iq maqmr haw-aer, aqcawq-anr jaqmyawf maqmyawf haw-a laer kamq peuq ma. Miqyaer ngaq-anr yawtsaq yawdawr pav yawq nae shavhaw nar, ngar iqbax maqanr-eu aqyawf yamawr taef-a. Ngar yawtsaq yawdawr garma-anr byaerdzae-awr, yawhaiq jeq mrmawf-eu nuikhanr jav-awr, ngaq-euq aqlaf nae iqbax mr-euq ngeur nar, ngaq-euq jaqlaf ghovcaer deuq cawv-ir jir-awr, ngaq nae kharka-euq jeq aqcawq jaqluf-ur laer Yawbav aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer ngaq-euq nuinoeq khawf boftaq-euq mae. Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-euq garkawv, aqyawf-euq maeqshi jav-eu sanqbof pardmq lafkhoer bofanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 13-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr coeqdui dui lar-eu dawq nawmaf ngaeq-eu mae. Aerkhawf, ngamaf nawq-anr aqjeq aertaq-euq jav ta laer nawmaf aer-eu mae. Nawmaf heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu dawq narhaq-eu-aq, yawf ngaef nga. Aqyawf nae aer-euq lof-aer mr-awr, aqdui nae mr-euq yawlaeq jeq gharduq, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer maeqshi noeqshaq-eu janrgeuf-eu tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-ar. Aqdui nae yamawr-euq lof-aer ngeur nar, nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq yaganq ngar. Khaiq-eu tsawrhaq deuq daefdzaq duidui-eu uqtaf, Miqyaer-anr yawhaiq jeq mr haw mr haw-aer daef khawf, tiqjeq-iq maqguq jaqler nga laer aer-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq dawq ja ja cawq gar Sanqpaq Miqyaer narhaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-euq garkawv aqyawf-euq maeqshi jav-eu sanqbof pardmq lafkhoer bofanr taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq yapyeuf taef-a. Ngar luvlar ngae nan aqyawfmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq lof-aer sawr ma. Aqda-euq myawq khaer ghov-eu yaq-anr aqda gaq-eu lof-aer, ngar aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq ma. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq aqjox-aer beugar-eu garkawv hawr-eu, ngaq-euq aerdawq narhaq-eu hawr-eu maqnarhaq-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer pav gar-eu garkawv, ngaq-euq tsawrhaq deuq tiqpov parya mawr duq taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq aer-eu, Miqyaer ngaq-euq myavbir marcaf-anr yur uiq taq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 56 yawnyir 8-anr hawsher. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu lafkhoer nawmaf taqguv. Ngar cawba ma laer aer-eu mae. Ngar arnavni shaqyanq nav-eu nawr siqnya mae. Ngaq-euq myavbir-anr nawr marcaf nae ciqkhmr uiqtaq-euq mae. Garkawv heu nawr nawq-euq sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq maqngeur lor. Ngar nawq-anr kur ngae nan muir-eu deuq caevbyov byavbyov jir taef-a. Miqyaer ngar jawr paw pyawq-eu ngar siqnya ma. Sarjax yif-eu mirnae ngar jaceuq-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ngar jawr paw pyawq-eu ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr ghoe-awr maqguv ni daef ma. Tsawrhaqzaq ngaq-anr aqjeq par janrlar nya nmr. Miqyaer-or, ngaq nae sarjax dzaqtaq-eu jeq ngar nawq-anr lawrnaeq ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-anr shir-eu jeq lafkhoer nae kakhof-awr, maqcoq-ir ni bidaef laf-euq mae. Khoermirnae, ngar Miqyaer maeqshi can-awr daef-eu yawshaef lafkhoer ngar can ma. Kov jeq tiqjeq, Miqyaer ngaq-euq aqlaf-anr sheuqghae luf mae. Irsaqyar yawhuiq 41 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu lafkhoer taqguv. Ngar nawmaf-anr cawba ma laer aer-eu ma laer, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu lof-aer, aqyawf-anr jan-eu aqdui aqkaq tsawrjeuq-anr khawf Miqyaer gaq-awr cawba laf luf-eu mae. Maqjan-eu deuq khawf janlar nyani, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq bi gaq luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq aer-eu, Miqyaer aqdui mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawpoeq yawlawq-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer, nawmaf khar mawf-eu yawqjeq navluf, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer nawmaf-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf taef-a. Teumirnae, aqdui-euq Aqda Miqyaer-anr mqmaq maqbyav yarzir jaceuq kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqdui mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 1 khawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr pyaevtser duq-awr, ngaq-anr yawmuiq-aer siqnya-eu mae. Ngar kharmr kharshar-eu jeq nawr siqnya-eu mae. Garmanr kaqgar jawr khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawr siqnya-eu mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf-eu mae. Ngar kharluv kharlav-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngar dawq maqngaeq dov minav-aer nae, ngar kharngaeq khartmr mawf-eu jeq dawqtawvluf-anr nawr siqnya jir taq-euq mae. Nawr-aq, ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf nawr jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr khawpir-eu mae. Nawr ngaq-euq garkawv siqnya-eu nafdui dui-awr, ngar maqnoeq keuv coer gar keuvni nawr siqnya-eu mae. Ngar nawq-anr buq-ir ni aqgar caev yaf nmr. Nawr maqbi mawrni aqgeu paw caev yaf ir nya nmr. Ngar mq-anr caevdav khawf, nawr khoergar khawf jawr. Ngar shir-eu mirkhanq, mir-ov khanq-anr yuf-ir khawf, nawr khoergar khawf jawr taef-a. Ngar nanrma dovkhaeq yawdzeur byov ghae-eu maqaer, nanrma gakhaeq paw khaqdui dui gar jawr-ir-eu maqaer, ngaq-anr sheuqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Ngaq-anr ngaeqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Yanrcuirni ghae-eu jeq ngaq-anr daeqkaq le-awq laer ngar aer-awr, ngaq-euq dawqpae bya-eu yawshaef-anr uqcif lof-aer bi yanr-ir nya law hawrkhawf, nawq-euq gharduq yawzanr maqbaw-aer, uqcif khawf nawghanr lof-aer bya-eu mae. Nawq-euq maeqshi yawbya khawr-eu yawzanr tiqkawv mae. Ngaq-euq ghawrmawr keuka dawqtawvluf, nawq nae bae-awr ngaqma-euq uqma lafkhoer ghovtsof naeqlaf-euq mae. Nawq-anr guv paq-aer ghae-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq-eu ma. Nawq nae kharmr-euq jeq yanduir dui ler paq-aer ghae-awr, nuima lafkhoer maqngaer le coer nya. Ngaq-euq shaqyoeq saqlaq bymq dovlar-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer yawmuiq paq-aer tsoftsaf le-awr, ciqcurni huiqlar ghanrlar luf ngae nae, ngar khoergar ur-eu nawr siqnya luf mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer nae, nawr ngaq-anr siqnya mae. Nawr arnan aryamq-anr maqbae minav-aer nae, ngar armyav nan yadaef-eu laer, nawr nawq-euq sanqbof lafkhoer bawq-anr jir taq-eu mae. Miqyaer-or, nawq-euq nuinoeq povmawr-eu gharduq ngar arnavni yashaq-eu nga. Nawq-euq nuinoeq arnavni byan-awr kuf-eu nga. Ngar nawq-euq nuinoeq-anr guikhaw nar, kharshuif myav maqtser myaq gar yamawr taef-a. Ngar uqnoeq noeq lar khawf, nawq naeq-aer jawrluf nya siq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Miqyaer ngaq-anr siqnya mae laer aer-eu garkawv mae. Miqyaer ngaq-anr aqmyan nae siqnya luf-eu ta. Mqmir maqbae minav-aer ngar yadaef le-eu hawr-eu daefle-awr, mirtsaq khoertav heumyav khof heumyav nan jawr-eu, taef mae laer aqyawf yawmuiq-aer siqjir luf-eu mae. Nawr maqdaef le minav-aer nae nawr mr-eu gar, nawr ciq-eu kuirtof yawqtov navluf aqyawf siqjir mawrjir luf mae. Nawr kuirtof heutof-anr ciqkeuv nar, nawq-euq gharduq aryamq jir-euq khawf aqyawf siqjir luf mae. Teumirnae, Jarlif garkawv heu-euq lafkhoer-eu aqdui tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, Sanqpaq Miqyaer nae khar sheu pyawv-eu jeq yageuf mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq nuinoeq bym khawf, yawqha nuinoeq lof-aer maqtser dov nya. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jan-awq. Nawq-euq daefjeq daefkawv hawr-eu nawq-euq aryamq arlawr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav mae. Kakhof-eu jeq yanya ni, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu daefzir yawshuif yanya ni jan-awq. Jan-eu gar-aq, aqdui-euq gar mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq-anr yagaq-awr narhaq luf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, yawqjawr navluf yawqyamq navluf-anr narhaq luf-eu deuq hawr-eu, jawrsar maqdov-eu khawf, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-eu laejae-eu deuq khawf, jawrsar dovlarni Miqyaer bosav lafluf-ur. Teu uqtaf, noeqtmq khar maqya-eu nuinoeq, noeqshaq noeqyanq luf-eu deuq hawr-eu, shaqyanq-anr yadaq luf-eu deuq-anr khawf, Miqyaer nuisar byov lafluf-ur. Miqyaer-aq, shaqyanq-anr bijeur-ir nya-eu Miqyaer, nargawr lavtaq nya-eu ghawqshaq gaqnya duidui-eu Miqyaer mae. Miqyaer-anr ghoe nar, nuisar yalar, noeqtmq duq javlar taef-a. Teumirnae, aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, jan-eu jeq huiqdzaeq mae. Miqyaer-anr jan-awq. Nymq-mr ngar guiqlanq shar ma. Miqyaer-or, nawq-euq dawqkawq-anr narhaq geufluf-eu deuq khoertav, nawq-euq nuisar of-eu jeq bifnaeq-awq. Narluf-eu deuq-anr khawf bi taqler-awr, jawrsar bidov lar-awq. Nawr-aq, nargawr lavsav nya-eu Miqyaer mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ngar nawmaf-euq gharduq guiqlanq shar ghaq ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawq-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. kar naeqlaf. Hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.